صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته إلى حضرة أولياء الله تعالى أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها في برها بحرها ونخص خاصة إلى حضرة مشايخ بنبسة الأجمعين وأصولهم وفور حواشهم إلى حضرة الحمدك الفقير صاحب هذا الكتاب سيد الشيخ أحمد بن عطاء الله الإسكندري عادنا الله من بركاتهم وكراماتهم وشفاعاتهم ونسألك الإجابة والإجازة أغثنا الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله kelawan nyebut asmane Allah Ar-Rahmani kang paring rahmat kelawan rahmat kang agung-agung Ar-Rahimi tur kang paring rahmat kelawan rahmat kang lembut-lembut Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima Sallallahu sallam muga-muga maringi salat ta'zim Salam muga-muga nambahan maringi rahmat ta'zim sapa Allahu Gusti Allah ala sayyidina ing atase Gusti kita Muhammadin nyatane Kanjeng Nabi Muhammad wa ala alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabate Kanjeng Nabi wa sallama lan muga-muga nambahi keselamatan sapa Allah tasliman kelawan selamat temenan alhamdu tawi sekabehane puji iku lillahi kagungane Gusti Allah Fatihi aqfalil qulubi kang buka piro-piro ati kang tertutup Fatihi aqfalil qulubi kang buka piro-piro penutup ati nutup atim bukae kelawan bizikrihi kelawan zikir ing Allah wa kasyifi astaril uyubi lan kang buka piro-piro tutup-tutupe cacat bibirrihi kelawan kebagusannya Allah wa mutahhiris sarairi lan kang bersihaken piro-piro kotoran li ibda'i sirrihi krana baguse rahasiane Allah wa muzhiril ajaibi lan kang mertelaaken piro-piro perkara kang ngagumaken wa muzhiril ajaibi lan kang mertelaaken piro-piro keajaiban min alami amrihi
min alami amrihi saking alam yaiku perkarane Gusti Allah wa rafi'i a'lami ziyadati lan kang ngangkat pira-pira benderae ziyadah tambahan lil qaimi kaduwe wong kang jumeneng bisyukrihi kelawan syukuran ing Allah. Ahmaduhu muji sapa ingsun ing Allah ala an ja'alani ing atase nyentan dadekaken sapa Allah ing ingsun dadakaken min ahli tauhidihi saking ahli tauhide Allah. Wa ashkuruhu lan bersyukur sapa ingsun ing Allah taliban krana nyuprih li fadlihi maring keutamaane Allah wa mazidihi lan tambahe keutamaane Allah atau li fadlihi maring anugrahe Allah wa mazidihi lan tambahan kanugrahane Allah. Wa usolli lan maca sholawat sapa ingsun ala sayyidina ing atase Gusti kita Muhammadin nyatane Kanjeng Nabi Muhammad asyrafi abidihi nyatane luwih mulyane hambane Allah wa ala alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi wa ashabihi lan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi al-haizina kang pada merkoleh sapa ashab li tawilil fadli maring dawane kanugrahan wa madidihi lan tegese dawane kanugrahan. Wa ba'du lan ing dalem sawise maca bismillah alhamdulillah sholawat lan salam. Fa inna zikrallahi mangka setuhune zikir Gusti Allah mangka setuhune zikir atawa eling ing Gusti Allah atawa nyebut Gusti Allah Ta'ala hale mahaluhur sapa Allah iku miftahul falahi kunciye kebahagiaan wa misbahul arwahi lan lenterae pira-pira ruh bifadlillahi kelawan kanugrahane Gusti Allah al-karimi kang mulia al-fattahi kang banget mbukae wa huwa utawi az-zikru iku al-umdatu tihang fit tariqi ing dalem-dalem wa muawwilu ahli tahqiqi wa muawwilu ahli tahqiqi lan wa muawwilu ahli tahqiqi lan usahane ahli tahqiq walam ara man sanna fihi kitaban kamilan kafian walam ara lan ora ningali sapa ingsun man ing wong sannafa kang nganggit sapa man fihi ing dalem az-zikru kitaban ing kitab kamilan kang sempurna kafian kang nyukupi
wala majmu'an lan ora kumpulan syamilan kang mencakup syafian kang memenuhi kebutuhan. Wada'ani dzalika min isyarati akhin salihin. Da'ani ngajak ing ingsun. Da'ani dzalika da'ani ngundang ing ingsun atawa nggugah ing ingsun. Apa dzalika mengkono mazkur ma'a isyarati akhin sartane isyarahe sedulur solihin kang soleh muhibbin kang seneng sapa akhin lin nasaihi maring pira-pira nasihat ila an syara'tu tumuka nyenta tumandang sapa ingsun bergegas sapa ingsun fi kitabin ing dalam kitab jama'tu kang ngumpulaken fihi ing dalam kitab minhu saking atau jama'tu ngumpulaken sapa ingsun fihi ing dalam zikir minhu saking kitab ma ing barang tayassara kang gampang apa ma wa arraftu lan meruhaken sapa ingsun minhu saking kitab ma ing barang tungkiru kang ingkar apa ma arahtu bihi talib arahtu nggampangaken sapa ingsun bihi kelawan kitab at-taliba ing para santri minal mata'ibi saking pira-pira kesusahan wa manahtu lan maringi sapa ingsun bihi kelawan kitab ar-raghiba ing wong kang demen fil mawahibi ing dalem pira-pira mauhibah rajian hale ngarepaken sapa ingsun minallahi saking Gusti Allah taala hale maha luhur sapa Allah fi dzalika tsawabi ing dalem mengkono-mengkono pahala. Wa du'a'ut talibi lan utawi wa du'a fi dzalika tsawabi wa du'a'u talibin lan utawi doae atau wa du'a'u talibin lan utawi doae atawa ajakane wong kang nuprih iku dzufrun penggugah bimatlubihi kelawan perkara kang dituntut minat tullabi saking piro-piro santri ya sairon nahwa biladil hima la tansani inda mahtir rihal ya sairon hewong kang lumahku nahwa biladil hima ing arah daerah kang panas latan sani
aja nglarenaken sapa sira ing ingsun inda mahtir risali ana ing sandinge panggonan langkahe atau panggonan lumakuwe wong kang lunga. Wa 'alallahi lan ing atase Gusti Allah ta'ala hale maha luhur sapa Allah a'tamidu tetanggengan sapa ingsun wa bihi lan kelawan Allah a'tadidu yakinaken sapa ingsun wala haula lan ora ana daya sumingkir saking maksiat wala quwata lan ora ana kuat ibadah illa billahi angin kelawan Gusti Allah al-aliyyi kang maha luhur al-azimi tur kang maha agung waratabtuhu lan ngruntutaken sapa ingsun ing kitab ala qismaini ing atase rong bagian al-qismul awwalu al-qismil awwali nyatane bagian pertama ala muqaddimatin ing atase muqaddimah wa fusulin lan pira-pira fasal wa abwabin lan pira-pira bab wa usulin lan pira-pira asal. Al-muqaddimatu utawi kiku pembukaan fi mahiyatiz zikri ing dalem nerangaken hakikate zikir wa bayanuhu lan utawi penjelasane mahiyatuz zikri iku zikru utawi zikir huwa takhallusu yaiku bersiaken nyelametaken minal ghaflati saking kelalaian wan nisyani lan lali bid'ami huduril qalbi kelawan nglanggengaken hadire ati ma'al haqqi sartane Gusti Allah kang maha hak. Wakila lan diucapaken tardidus mil madhkur utawi zikir iku ngulang-ulang arane kang dizikiri bil qalbi kelawan ati wal lisani lan lisan wasawaun lan iku pada fi zalika ing dalem mengkono-kono mazkur zikrullahi utawi nyebut asmane Gusti Allah au sifatin atawa sifate Gusti Allah au sifatin atawa sifat min sifatihi saking pira-pira sifate Allah au hukmin atawa hukum min ahkamihi saking pira-pira hukume Allah au fi'lun atawa penggawean min af'alihi saking pira-pira penggaweane Allah au istidlalun atawa nuprih dalil al syai'in ing atase suwiji-wiji min dzalika saking mengkono-mengkono hukum au du'ain aw tawa du'a au zikri rusulihi atawa nutur pira-pira utusane Allah au anbiya'ihi atawa pira-pira nabi Allah au auliya'ihi atawa pira-pira waliye Gusti Allah auman atau wong intasaba kang kepancing ilaihi maring auliyaihi
au taqarraba atawa parek ilaihi maring auliyaihi biwajhin kelawan wajah minal wujuhi saking piro-piro wajah au sababin atawa sabab minal asbabi saking piro-piro sebab au fi'lin atawa penggawean minal af'ali saking piro-piro penggawean carai binahwi qiraatin kelawan sepadane moco au dzikrin atawa dzikir au sya'rin atawa syair au ghinain atawa lagu-lagu au muhadaratin atawa muhadarah au hikayatin atawa cerita. Karena itu fal mutakallimu maka utawi wong kang berbicara, utawi fal mutakallimu maka utawi wong kang ahli ilmu kalam iku zakirun wong kang berzikir wal mutafaqqihu lan utawi wong kang belajar fikih atau ahli fikih iku zakirun wong kang zikir wal mudarrisu lan utawi wong kang ngajar iku zakirun wong kang zikir wal mufti lan utawi wong kang ahli fatwa iku zakirun zikir wal wa'idhu lan utawi wong kang maringi nasihat iku zakirun zikir wal itu zakirun wong kang berzikir wal mutafakkiru lan utawi wong kang berfikir fi 'azamatillahi ing dalem keagungane Gusti Allah wa jalalihi lan keluhurane Gusti Allah wa jabarutihi lan kekuasaane Gusti Allah wa ayatihi lan pira-pira tandane Gusti Allah fi ardihi ing dalem bumine Gusti Allah wasamawatihi lan pira-pira langite Gusti Allah iku zakirun wong kang berzikir wal mutamatsilu lan wong kang jalanaken ma ing barang amaro kang perintah sapa Allahu Gusti Allah bihi kelawan ma wal muntahi lan wong kang ngadoi amma saking barang naha kang nyegah sapa Allah anhu saking ma iku zakirun wong kang berzikir. Karena itu fadzakiru lan utawi wong kang zikir iku qad yakunu terkadang ana opo azzakir iku al-lisanu lisan wa qad yakunu lan terkadang ana sapa zakir iku bil jinani kelawan hati. Kayaknya ada bil lisan yakunu bil lisanin ya. Yakunu iku bil lisani kelawan lisan. Wa qad yakunu lan terkadang ana sapa zakir iku bil jinani kelawan hati. Wa qad yakunu lan terkadang ana sapa zakir iku bi a'dha'il insani kelawan pira-pira anggota badane manusia. Wa qad yakunu lan terkadang ana sapa zakir iku bil i'lani kelawan terang-terangan wal ijhari lan seru-seru. Ya, bil i'lani kelawan terang-terangan wal ijhari lan tegese ngedeng atau wal jami'u lan kang ngumpulaken lidzalika karim korom-korom madzkur. Wal jami'u lan utawi sekabehane lidzalika maring mengkono-mengkono madzkur kullihi sekabehane zalik iku zakirun wong kang berzikir kamilun kang sempurna. Fa zikrul lisani mangka utawi zikrul lisan huwa zikrul hurufi yaiku zikir kelawan pira-pira huruf bila hudurin kelawan tanpa hadire ati. Lalu bagaimana wahwa utai zakirun bil lisan wahwa utai az-zikru bil lisan iku az-zikru az-zahiru aran zikir zahir. Walahulan iku tetep ing atase zikrul lisan fadlun utawi keutamaan azimun kang agung. Syahidat bihi al ayat syahidat nyakseni bihi kelawan fadlun azim opo al ayatu piro-piro ayat wal akhbaru lan piro-piro hadis wal atharu lan piro-piro dawe sahabat.
Faminhu mangkaiku setengah saking Faminhum mangkaiku setengah saking al-dzikru bil lisan al-muqayyadu utawi kang ditetepaken bizamani kelawan zaman au bil makani atawa kelawan pandangan kelawan panggonan. Wa minhu lan iku setengah saking dzikrul lisan al-mutlaqu utai mutlak. Fal muqayyadu mangka utai kang fudhu dzikrul muqayyad iku ka dzikri kaya dzikir fi sholati ing dalam salat wa aqibaha lan ing dalam sawi salat wal haji lan haji wa qabla naumi lan ing dalam sadurunge turu wa ba'dal yaqadhati lan ing dalam sawi setangi wa qabla al aqli lan dalam sadurunge mangan wa inda rukubid dabbati lan nalikane nunggang kendaraan wa tarfayin nahari lan ujung lorone awan wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono mazkur. Wal mutlaqu lan utawi zikir mutlak iku ma barang layu taqayyadu kang ora dibatasi bi zamanin kelawan zaman wala makanin lan ora makan. Wala waqtin lan ora waktu wala halin lan ora tingkah. Faminhum mangkaiku setengah saking zikrul mutlak ma utai barang huwa kang utai maiku sanaun pujian alallahi ing atase Gusti Allah kama kaya barang fi kulli wahidatin ing dalam saben-saben siji min hadhil kalimati saking ikilah piro-piro kalimat wahia utawi wahidah iku subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Wa minhu lan iku setengah saking zikrul muqayyad iku ma barang huwa kang utama iku zikrun zikir fihi kang iku tetep ing dalam zikir du'aun utawi doa mislu rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana al ayah nerusana sapa sira ing ayat. Au munajatin atau munajat. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono zikrul muqayyad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Wa huwa utawi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin atau huwa utawi zikrul kalimat atau huwa utawi zikrul muqayyad. Iku asyaddu luwi banget apane taksiron pengaruhe fi qalbil mubtadi'i ing dalam atiye wong kang zikir pemula, wong kang pemula. Minaz zikri saking zikir alladzi la yatadammanu kang ora mengandung apa zikir al munajata ing munajah. Li'annal munaji karena setuhune wong kang munajat iku yash'uru merasakan apa qalbuhu ati munaji biqurbin kelawan parek biqurbiman kelawan mareki wong yunajihi kang munajat sapa wong iman wa huwa utawi man iku mimma saking barang yuksiru kang berpengaruh apa ma atau wa huwa utawi munajat iku mimma saking barang yuksiru kang mempengaruhi fi qalbihi ing dalem atine wong wayal basuhu lan nyandangi ing wong al khasyata ing rasa wedi. Wa min hulan kusna saking zikir mau te barang huwa kang utama iku zikrun zikir fihi ka iku tetep ing dalam zikir riayatun utawi pengraksa au talabun atawa permintaan dunyawiyin kang bangsa dunyawi au ukhrawiyin atawa kang bangsa ukhrawi. Fa riayatu mangka utai zikir riaya iku mithlu qaulika sepadane ucapan sira Allahu ma'i Allahu nadhirun ilayya Allahu bara'i fa innahu mangka setuhune zikir wa innahu ma setuhule wa innahu fihi riayatun fa innahu mangka setuhune kelakuan fihi ku tetep ing dalam zikir riayatun utawi
nyuwun pengraksa limaslahatil qalbi kanggo maslahate ati. Fa innahu mangka setune zikir ayah iku zikir yusta'malu kang digunakan apa zikir li taqwiyatil huduri kanggo nguwataken hadir ma'allahi sartane Gusti Allah wa hifdzil adabi lan raksa adab ma'ahu sartane Gusti Allah wa takharruju lan bebasaken minal ghaflati saking kelalaian wal i'tisam lan ngraksa minasyaitonir rajim minasyaitoni saking setan ar-rajim kang diranjam wa huduril qalbi lan hadir ati ma'al ibadati sartane ibadah. Kitab ini adalah kitab yang dikarang oleh Syekh Ibnu Athaillah As-Skandari. Beberapa kitab karangan beliau yaitu yang paling masyhur adalah Al-Hikam, kemudian juga ada Tajul Arus, kemudian ada juga Miftahul Falah wa Misbahul Arwah. Apa arti Miftahul Falah wa Misbahul Arwah? Ini adalah definisi daripada zikir. Az-zikru huwa miftahul falahi wa misbahul arwah. Zikir itu adalah pembuka kebahagiaan dan sebagai penerangan jiwa. Untuk menerangkan jiwa agar jiwa kita, roh kita menjadi terang. Ya, misbah itu artinya lentera jiwa. Miftahul falah sebagai pembuka kebahagiaan dan lentera jiwa. Tidak ada kitab yang paling lengkap ya, yang berkaitan dengan masalah zikir kecuali kitab yang dikarang oleh Imam Ibnu Athaillah ini, yang merupakan permintaan dari sedorannya, dari kawannya yang soleh, agar untuk yang senang dengan nasihat-nasihat meminta kepada Imam Ibnu Athaillah untuk membuatkan sebuah kitab yang berkaitan dengan masalah zikir. Lalu Imam ini membuatnya dengan bahasa yang ringan, ya, dengan bahasa yang ringan, lalu memberikan sesuatu yang sekiranya itu tidak boleh, dan juga memanjakan kepada orang-orang untuk bisa membacanya dan bisa menikmati kitab tersebut, ya, dengan harapan juga agar Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan pahala atas apa yang dia perbuatnya. Kitab ini terbagi menjadi dua, yaitu bagian pertama adalah ya, muqaddimah, kemudian habis itu ada fasal-fasal, ada abwab, makanya setelah muqaddimah ada faslun, nanti juga ada bab apa seumpama al-babu fil khalwah, al-babu fil uzlah seumpama, ada babul jahri bidzikri, ya, kemudian ada juga al-usul, itu pembagian daripada kitab Miftahul Falah ini. Yang pertama adalah muqaddimah. Dalam muqaddimah ini menjelaskan tentang esensi daripada zikir. Esensi daripada zikir itu adalah at-takhallus minal ghaflah wan nisyan bidawami huduril qalbi ma'al haq. Itu esensi daripada zikir, yaitu adalah supaya kita terbebaskan dari kelalaian, kealpaan dengan melanggengkan hadirnya hati bersama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kelihatannya sangat mudah ya, dengan sangat mudah. Dawamu huduril qalbi ma'al haq, itu sesuatu yang sangat susah sebetulnya.
Itu bagaimana kita bisa melanggengkan diri, ya, hadir hatinya bersama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal nanti di situ juga ada ghaflah lagi. Ya, dia ghaflahnya bukan ghaflah. Pertama adalah ghaflah terhadap Allah, tapi ketika kita sudah masuk dawamul khudur, nanti ada ghaflah anil khala'iq. Ketika orang itu lupa dengan Allah, ya, maka dia harus banyak zikir supaya ingat dengan Allah dan nanti akan lupa dengan makhluk-makhluknya Allah. Dawamu khudum. Kelihatannya sangat mudah dan sederhana, ya, tapi menghadirkan hati bersama Allah yang mahal hak itu, masya Allah, sesuatu yang sangat susah sekali. Yang kedua, ya, kita pakai yang ini saja, definisi ini aja. Wakila tardidus mil madhkur bil qalbi wal lisan. Itu apa? Mengulang-ulang nama yang dizikiri dengan menggunakan hati dan lisan. Siapa yang dizikiri? Gusti Allah. Ya udah disebutin Allah, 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 Allah. Ya, dengan hati dan dengan lisan. Masih ada hati dan lisan lagi. Ya, masih ada hati, karena sesuatu lisan dengan hati ketika dibarengkan itu merupakan sesuatu yang sangat susah sekali. Ibaratnya kalau hati itu adalah batin, lisan itu adalah zahir. Zahir dan batin itu kontradiksi atau tidak? Kontradiksi. Sesuatu yang berlawan, tapi yang berlawanan itu bisa bersatu tidak? Sesuatu yang kontradiksi itu bisa bersatu tidak? Bisa. Allah huwa al-zahiru wal batin. Allah itu ya zahir, ya juga sesuatu yang zahir yang batin, ya, secara akliyah tidak bisa bersatu. Ya. Tapi apa zahir dengan batin bisa bersatu dalam hal ini, sebab Allah juga sebagai zahir, Allah juga punya sifat batin berada dalam satu satu zat pada diri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lalu bagaimana? Apakah kita ini termasuk orang yang zakir atau tidak? Nah, sekarang tardidus mil mazkur, menyebutkan, mengulang-ulang ismul mazkur, namanya orang yang kita zikiri. Namanya orang yang kita zikiri. Yang kita zikiri itu siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang namanya itu ada 99, tapi di balik al-ismu juga ada as-sifat, di balik itu juga ada al-af'al. Sebab nanti ada 3, az-zat, as-sifat, kemudian af'al, kemudian satu lagi apa? Asma, ya. Asma ada ismun, az-zat, ismun, kemudian sifat dan af'al. Itu tidak bisa lepas dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah ini. Nah, lalu kalau seumpama, apakah zikir itu cuma hanya menyebut nama Allah saja? Nah, tidak. Bisa juga kita zikir dengan menyebutkan nama sifat-sifat Allah. Baik itu nama yang berhubungan dengan sifatnya Allah. Allah sifatnya zat yang mengampuni, berarti namanya siapa? Al-Ghaffar. Allah mempunyai sifat atau siapa zat yang memberikan rezeki, berarti Ar-Razzaq. Ya. Ketika Allah itu ada asma, lalu kemudian ada sifat, ya, maka ada juga af'al. Enggak mungkin Allah itu Razzaq kalau Allah tidak melaksanakan kerazzakannya, memberikan rezeki kepada, itu berarti sudah af'al. Ya. Nah, karena itu di sini Imam Athaillah mengatakan bahwasanya, ya, wasawa'un fi dzalika zikrullah. Zikir dengan menyebut asma Allah. Lalu zikr au sifat min sifatihi,
atau zikir dengan menyebutkan sifat-sifat Allah Subhanahu, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Ghaffar, ya Razzaq. Kemudian af'al, ya, au hukmun, ini au hukmun, sifat atau hukum. Ya, ada hukum min ahkami au fi'lun min af'ali au istidlalun ala syai'in min au du'ain au dzikri rusulihi, termasuk juga menyebutkan ya rusul-rusul Allah Subhanahu wa taala. Seperti kita menyebutkan nama Muhammad, itu termasuk juga zikrullah. Menyebutkan para nabi-nabi Gusti Allah. Lalu kita menjalankan hukum Allah, itu juga termasuk zikir, ya. Nah, lainnya. Maka dari itu nanti bisa kita simpulkan, ya, bahwasanya kita lihat fal mutakallimu zakirun. Orang yang ahli ilmu kalam itu termasuk orang yang zakir, orang yang berbicara lah, ya, itu adalah wal mutafaqqihu, orang yang mendalami ilmu fikih itu juga zakir, walaupun sumpama dia tidak clear Allah, tapi karena dia mendalami ilmu kalam, dia mendalami ilmu fikih, itu termasuk zakir. Kemudian apa lagi? Lain nih, ya. Wal mudarrisu zakir. Ya, wal mudarrisu zakir. Siapa mudarris itu? Orang yang mengajarkan atau orang yang deres mutolaah, itu masuk dalam kau. Karena di sini tidak ada talib. Ya. Itu. Kemudian wal mufti zakir. Orang yang selalu memberikan fatwa, ya, mau'izah, memberikan nasihat, orang yang berfikir tentang keagungan Allah Subhanahu wa taala di bumi ataupun yang ada di langit. Wal mutamatsilu, orang yang menjalankan perintah Allah, orang yang menjauhi larangannya Gusti Allah, itu termasuk orang yang zakir. Itu namanya termasuk orang yang zakir, yang berzikir. Nah, karena itu wazakir, orang yang berzikir, ya, qad yakunu bil lisan wa qad yakunu bil jinan. Dengerin, Mbak. Orang yang zakir itu ada yang bil lisan, itu dengan menggunakan lisan, ada juga yang menggunakan bil jinan. Apa jinan itu? Bil qalbi, ya, dengan lisan ataupun dengan hati. Namun juga tidak hanya itu, wa qad yakunu bi a'dha'il insan, ya, bisa juga dengan apa? Dengan menggunakan anggota tubuh yang ada pada manusia itu. Berarti otomatis bil kitabah itu juga termasuk apa namanya? Az-zakir. Wa qad yakunu bil i'lan, ya, dengan cara terang-terangan, atau bil ajhar, atau dengan cara keras-kerasan, ya, itu jelas. Wal jami' lidzalika kullihi zakirun kamil, itu semuanya adalah orang-orang yang berzikir secara utuh. Karena itu fadzikru bil lisan wa zikrul huruf. Kalau zikir bil lisan faqat, itu berarti zikir dengan apa? Dengan media huruf. Ya, seperti Allah, ada alif, ada lam, lam ada Allah. Ada la ilaha illallah. Itu berarti huruf. Kenapa? Karena itu bisa diucapkan oleh lisan. Bila hudurin, ya, wa huwa az-zikrul zahir. Itu yang dinamakan zikir zahir, yaitu ada zikir menggunakan lisan tapi bila huduril qalbi, dengan tanpa, ya, hatinya hadir terhadap
mazkur, zat yang kita zikiri itu. Walahu fadlun azimun. Ya. Tapi jangan sembarangan, walaupun zikir bil lisan itu bila hudurin seumpama, ya, tetap itu mempunyai apa? Mempunyai faedah yang sangat besar yang sudah disaksikan oleh ayat-ayat Al-Quran, hadis-hadis Nabi ataupun juga dawuh-dawuhnya para sahabat. Maka itu zikrun bil lisan terbagi menjadi muqayyadun bil zaman dan muqayyadun bil makan. Ada zikir ya yang dibatasi dengan zaman, ada zikir yang dibatasi dengan tempat. Ya. Wa minhu al mutlaq. Fal muqayyad ya wa minhu ada yang mutlak, ada juga yang muqayyad. Seperti apa? Kadzikri fis shalah. Seperti kita melaksanakan salat itu semuanya adalah zikir ataupun zikir setelah melaksanakan salat. Atau zikir pada saat haji, zikir sebelum tidur, setelah bangun tidur, sebelum makan, ketika naik kendaraan, wa tarfayin nahar wa ghairu dzalika. Wal mutlaqu ma la yutaqayyadu bi zamanin wala makan. Yang kedua, zikir mutlak adalah zikir yang tidak dibatasi dengan zaman ataupun tempat. Ya. Wahiyya apa? Subhanallah wa bihamdihi atau subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar atau la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Itu zikirnya zikir mutlak. Kenapa? Karena tidak dibatasi dengan zaman, tidak ada zaman tertentu, tidak ada waktu tertentu, tidak ada tempat tertentu untuk melaksanakan. Tapi kalau subhana rabbiyal azimi wa bihamdi itu muqayyadun biz zaman wa muqayyadun bil makan. Kenapa? Karena dilakukan pada saat kita melakukan ruku'. Itu subhana rabbiyal a'la wa bihamdi itu juga muqayyadun biz zaman, muqayyadun bil makan. Tapi kalau subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim, itu kapan saja boleh dibaca, di mana saja juga boleh dibaca. Ada mutlak wala yataqayyadu biz zaman. Nanti yang mutlak itu bagaimana? Faminhu ma huwa sana'un 'ala Allah. Ya. Ada juga yang pujian apa zikir itu sebagai untuk pujian kepada Allah yang tadi subhanallah, ini pujian subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallahu akbar. Ini adalah yang mengandung pujian kepada Allah. Wa minhum ma huwa zikrun fihi du'aun mislu rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Itu zikir yang mengandung doa atau rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah atau rabbi zidni ilman nafi'. Itu adalah zikir yang mengandung doa. Rabbi ighfirli wa liwalidayya. Kemudian au munajat atau juga munajat. Wa minhu ma huwa zikrun fihi du'aun wa fihi munajatun. Ya, ada doa yang di dalamnya ada zikir doanya, ada zikir yang ada doanya, dan juga ada zikir yang di dalamnya mengandung munajat. Wa kadzalika Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa huwa asyaddu ta'thiran fi qalbil mubtadi min adz-dzikri alladzi la yatadammanu al-munajat. Dan al-munaji yas'uru qalbu biqarbin. Nah, zikir yang munajat ya, seperti ada juga zikir yang tidak mengandung munajat tapi dia mempunyai ta'thir yang sangat besar sekali, yaitu adalah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, mempunyai pengaruh yang sangat besar walaupun di situ tidak ada munajatnya. Ya. Itu zikir yang tidak mengandung munajat.
Fa inna ta'thiran fi qalbi mumtani dzikri alladzi la yatadammanul munajat li anna al munaji yash'uru qalbahu biqarn. Tapi pada umumnya adalah zikir yang di dalamnya mengandung munajat itu lebih akrab, lebih paling bisa mendekati. Kenapa? Karena dengan munajat orang itu pasti akan merasa dekat dengan Allah Subhanahu. Apa munajat itu? Munajat itu seperti kita berkomunikasi. Kita menyampaikan keluhan-keluhan kita di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Merasa lebih dekat. Nah, gitu. Wa huwa dzikrun fihi munajatun asyaddu ta'thiran fi qalbil mubtadi' min adz-dzikr alladzi la yatadammanul munajat. Zikir yang mengandung munajat itu lebih besar pengaruhnya dibandingkan dengan zikir yang tidak mengandung munajat. Wa minhum ma huwa dzikrun fihi ri'ayatun aw talabun dunyawiyun aw ukhrawiyun. Kemudian ada juga zikir yang di dalamnya mengandung ri'ayah. Apa ri'ayah itu? Menjaga supaya kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada juga yang permintaan yang berkaitan dengan duniawi atau berdoa yang berkaitan dengan masalah ukhrawi. Fari'ayatu mislu qouli Allahu ma'i, Allahu nadhirun ilayya, Allahu yura'i. Atau Allah a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa innahu fihi ri'ayatun li maslahatil qalb, fa innahu dzikrun. Ya, zikir yang ri'ayah itu adalah zikir yang digunakan untuk memperkuat, ya, memperkuat Allahu ma'i. Ya. Itu adalah zikir ri'ayah. Allah seperti kita dalam munajat, engkau ada di di dalam hatiku. Ya. Untuk memperkuat keberadaannya Allah Subhanahu wa ta'ala, ya. Untuk supaya bisa memperkuat kehadiran hati kita di hadapan Allah. Wa hifdzul adab, ya, ma'ahu wa taharruz minal ghaflah. Ini wal i'tisam minasy, itu supaya kita menjadi a'udzu billahi minasyaitonir rajim, ya, itu. Wa huduril qalbi, hadirnya hati di dalam ibadah. Itu zikir secara umum, ya, zikir secara umum. Makanya kalau seumpama kita sebutkan coba kamu ya, cuma itu kalimat yang ketika disebutkan sebagai zikir, ketika itu dinamakan atau zikir atau itu berarti ada tardidnya. Ada apa tardid itu? Ya, mengulang-ulang, tidak hanya sekali saja, tidak hanya sekali. Jadi ada tardidul mazkur. Mazkur itu mengandung zatullah, sifatullah, ismullah, tadi af'alullah. Af'alullah itu mencakup apa yang tadi semua, itu adalah af'al semua, ya, yang dilakukan oleh kita semua adalah af'alullah itu. Taqwiyatil hudur ma'allahi ta'ala wa hifdzil adab ma'ahu wa takharruz minal ghaflah wal i'tisam minasyaitan rajim wa huduril qalbi. Nah, itu adalah min zikir, ya. Jadi zikru ayatillah wa zikir, ada yang zikir di dalamnya mengandung doa, ada zikir yang di dalamnya mengandung munajat. Ada zikir, contohnya ana Allahu inni abduka wa inni astaghfiruka. Itu adalah zikir mengandung munajat, ya. Ada keluhan-keluhan, ada syakwa-syakwa kita, ada juga yang sifatnya riayah, ya, ada yang sifatnya talabun dunyawiyah, ataupun rabbana atina fid dunya Allahumma rzuqna rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakan. Ada juga yang zikir a'udzubillahi minasyaitonir rabbi inni a'udzubika min hamazis syayatin wa a'udzubika rabbi an yahdurun.
kemudian Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata, ya gitu. Jadi zikir macam-macam ada. Saya ulangi lagi bahwasanya zikir itu nanti secara umum ada juga ada az-zikru bil lisan, ada az-zikru bil jinan, ya. Satu lagi az-zikru bil a'dha'il insan. Az-zikru ya bil lisan, az-zikru bil jinan, wa-zikru bi a'dha'il. Itu kalimatnya saja, itu enggak sembarangan. Bisa aja bil qalbi. Bisa aja dengan apa? Bil a'dha'i. Tapi di situ saja az-zikru bil lisan, wa-zikru bil jinan, wa-zikru bi a'dha'il insan. Itu kalamnya kalam saja, pemilihan kata-katanya sangat indah. Nanti dari az-zikru bil lisan, ya, nanti ada yang az-zikru bil lisan bila hudurin, ada az-zikru bil lisan bi hudurin. Nanti az-zikru bil lisan ada yang muqayyad, ada yang ghairu muqayyad. Yang muqayyad itu berarti muqayyad biz zamani wal makan, ada juga yang zikir mutlak yaitu la yuqayyadu biz zamani wal makan. Nanti di situ mengandung az-zikru fihi athana, ya, zikir yang mengandung pujian. Az-zikru fihi al-munajat, az-zikru fihi ri'ayah wa talabid. Itu macam-macam zikir yang nanti kita akan bisa sebagai muqaddimah penjelasan ini yang dikatakan tadi sebagai kata-kata tayassaro, ya, diawali dengan apa, kemudian di sini ada rohatu wa arohtu, artinya membuat pemirsa itu mengerti di awal muqaddimah itu, ya. Dan nanti kelanjutannya nanti ada lebih mendalam lagi berkaitan dengan masalah zikir-zikir pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagai pembuka, ya, yang namanya juga pembuka berarti muqaddimah. Kita lanjutkan besok lagi. Faslun wa ma min dzikrin illa walahu natijatun takhussuhu. Tsumma qala wallahu a'lamu bis-shawab. Al-Fatihah. Ahfad abi wa ummi wa kulla asdiqa wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.